saya Elsa Simbolon, saya dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1A. Di sini saya akan menjelaskan etika batuk yang benar. Pada saat batuk atau bersin, akan terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan kita, melalui udara maupun cairan dan dalam tubuh kamu, yang dapat menular kepada orang lain. Cara mencegahnya yaitu dengan menerapkan etika batuk dengan baik dan benar. Yang pertama, menggunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung. Dan yang kedua, menggunakan masker. Dan yang ketiga, menggunakan lengan bagian dalam. Setelah melakukannya, kita mencuci tangan dengan air mengalir dan menggunakan sabun secara bersih. Terima kasih Bu, selamat siang Bu.